Bonsoir à tous les auditeurs et auditrices de moradio.com en ce lundi 7 avril. Ravie de vous retrouver dans l'émission Fusion culturelle. Nous allons accueillir une jeune talentueuse artiste avec de multiples talents, Vanida Toplon. Bonsoir, Vanida. Bonsoir, Manoda. Bonsoir à tout le monde. Plaisir de vous accueillir sur le plateau de Mo Radio. Merci. C'est un plaisir aussi d'être sur le plateau. Merci beaucoup pour l'opportunité. Au plaisir. Avan ou koz sur ou parkour mizikal, Vanida, dir nou se ki Vanida Toplon? Ben moi, en fait, voilà, kouma zot tou swiv mwa, mo bann followers, tousala, zot kone ki mo deza sante profesionelman e an mem tan, mo travay chez EAL Manine and Sons Limited, donk mo enn marketing officer uniquement pour les produits de Honda. Donc voilà, c'est un petit peu ce ki mo fer. E osi, mo, an mem tan, o nivo de la mizik, mo perform everywhere. E maryaz, show, konser, e mo ed bann dimoun ki kontan sante o nivo devosionel, mo ed zot osi pou vinn de lavan, met zot talan. Kot linspirasion inn vini pou fer bann sanson devosionel, Vanida? Ben, an fet, bann sanson devosionel mo fer pou, kom giz de remersiman a seki Bondie inn donn mwa. Donk, seki Bondie inn donn mwa, se mo lavwa. Se gras a li ki mo la, kot mo ete azordi, mo pe sante. E vwala, se enn giz de remersiman anver li. Donk, se akoz de sa ki mo, e an plis de sa, mo koumans par sant bann sanson devosionel avan ki mo dekouver ki Vanida. Très bien. À quel âge ou koumans aprann a sante? À l'âge de 3 ans, en fait. À l'âge de 3 ans, mo koumans sant enn sanson de Lord Krishna. E se mo papa, ofet, mo premie gourou, se mo papa. Mo mama, papa ki gid mwa ver le chemin de la musique. Kot ou ti sant ou premie sante? Mo sant mo sanson à l'occasion de Purattasi Govindan à Maurice, à Bell Village. Donk, se a sa lokazion la ki mo koumans sante. Dakor. Ben, nou pral get enn video de Krishna, piske ou koumans ou premie sante de priyer avek Bondie Krishna. Nou al get sa video la, ansam. கார்முகில் வண்ணனே, கருநீல சீலனே, கிருஷ்ணா அவதாரனே, ஆடுவோமே. யமுனா தீரனே, நந்தகுமாரனே, ராதா கிருஷ்ணனே, பாடுவோமே. கார்முகில் வண்ணனே, கருநீல சீலனே, கிருஷ்ணா அவதாரனே, பாடுவோமே. யமுனா தீரனே, நந்தகுமாரனே, ராதா முகில் வண்ணனே, கருநீல சீலனே, கிருஷ்ணா அவதாரனே, ஆடுவோமே. யமுனா தீரனே, நந்தகுமாரனே, ராதா கிருஷ்ணனே, பாடுவோமே. கார்முகில் வண்ணனே, கருநீல சீலனே, கிருஷ்ணா அவதாரனே, பாடுவோமே. யமுனா தீரனே, நந்தகுமாரனே, ராதா. Ou kapav koz enn tipe lor Lord Krishna, parski mo trouve ou fer boukou bann sanson sur Krishna. Wi, an fet, Lord Krishna, mo bien konekte parski, kouma mo dir ou, mo koumans sante mem pou li. E Lord Krishna, li kouma mo frer, mo ta saki de so lame, donk mo bien konekte a enn lemosion ki pa kapav explike, lamour ki mo ena pou li. Ok. Vanida, ou sant osi, bon, la nou fer enn premie parti sur les chansons dévotionnelles, ou ena miltitalan, donk ou sant osi les chansons tamil, e chanson tamil, Bollywood, Telugu, e donk apre les chansons dévotionnelles, ki evolision? Toutaler nou pou vinn lor bann lezot chanson ki mo'nn site. Donk, ki evolision depi ou koumans sante? Bann an priyer sirtou. Apre le devosionel, mo kone ki mo ena enn talan, donk mo anvi, kouma dir, exploit talan la, agrandi dan lemond mizikal. Donk, mo'nn al aprann, mo papa inn avoy mwa a Indira Gandhi Cultural Centre, mo'nn aprann, mo'nn fer vokal. E mo'nn partisip dan boukou bann konpetision a Moris, kot mo'nn fer deziem, ena konpetision. E finalman, an 2012, mo'nn win enn konpetision devosionel e mo'nn gagn bours pou al etidie an Chennai, a Coimbatore, pli presizeman. Donk, mo ti ale, mo'nn fer mo letid, mo'nn retourne e vwala. E apre, lerla, mo'nn lans mwa dan le chemin de Bollywood, koumsi bann film songs. அருள் புரிந்து ஆதரித்து ஆளும் ஒரு முகம், அன்பு கூர்ந்து அரவணைத்து காக்கும் ஒரு முகம், பொருள் சிறந்து பேரறிவை ஆளும் ஒரு முகம், பத்து முதன் புனித ஒளி காட்டும் ஒரு முகம், இருள் படர்ந்த இன்னல்களை ஓட்டும் ஒரு Découvrez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mo Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Ou ti osi partaz enn konpetision de chan an Malezi pou reprezant Lil Moris. Yes, c'était en 2015. Petet ou kapav rakont nou an bref koman sa ti deroule? Oui, c'était en 2015. En fait, c'est grâce à bann konpetision ki mo'nn partisipe a Moris osi, kelke par, kot bann la inn retrouv enn video. Bann Malezien ti organiz enn konpetision ki apel Superstar International 2015. E vwala, zot inn seleksionn mwa atraver enn video ki zot inn gagne lor YouTube. Ek zot inn kontakte mwa, zot inn revinn ver mwa, zot inn telefonn mwa, zot inn dir mwa koumsa, vwala ki mo'nn selekte pou tel konpetision. E mo'nn ale pou enn mwa, mo'nn ale pou preliminer. E apre, par laswit, mo'nn resi al ziska final, ki nou'nn fer apre 15 zour de final, 15 zour de preparasion e tou. E zis apre sa, kan nou'nn sante, tou sa, mo'nn resi briye, shine, e nou'nn fer loner a Moris, e vwala, mo'nn gagne dan konpetision la, winner of International Superstar 2015. Ok. Donk, au retour de Malaisie, ki ou'nn fer, ou'nn donn bann kour, ou'nn kontign perform dan bann, Retour de Malaisie, wi, kan mo'nn retourne, mo'nn gagn plis de, kouma dir sa? Mo'nn evolie plis, parski mo'nn gagn enn experyans internasional, kan mo'nn retourne, lerla, mo'nn perform dan, mo'nn sant avek enn santer ki'nn vini depi Lenn. Li ti vini a lokazion de Thai Pongal. Donk, mo'nn sant avek li e nou, zis apre sa konpetision la, nou'nn gagn lokazion sant avek li. E apre, lerla, mo'nn kontign fer bann konser, mo'nn lans mo prop group, Shivaranjini Musical Group. Se enn group de karaoke ki nou perform dan maryaz, mem bann Diwali show, fet fin dane, ena boukou, tou bann events ki ena pou nou, nou ladan. E osi, nou ena enn live band, le Tal Musical Group, ansam avek mwa, ki nou perform dan bann, anfin, kouma ou kone, ki nou fer diferan lang. Donk, nou ena boukou plis de scope, koumsi boukou plis de program osi pou nou kapav perform. Dakor. Konsernan le kour, ler ou'nn retourne de Malaisie, se le kour de tamil ki ou donn bann zelev, vokal petet osi? Bann devotional songs, an fet. Bann dimoun ki kontan ale sante pou Die, zot vini, zot dir mwa, ed zot, bon, mo la pou zot, mo ed zot, mo ena bann zelev ki vini aprann bann san devosionel pou zot kapav sante. Enn tipe baz de vokal osi, basic. Tre bien. Eski lamizik ou metie, Vanida? Pourquoi pas, mo ti kontan li vinn mo metie mem, me unfortunately, li vinn apre, li vinn an tan parsiel. Donk, la, mo pe fer, kouma mo dir ou, mo enn marketing officer chez Onta Mauritius. E vwala. Apre, lerla nou pas avek nou lamizik touzour. Wi, bien sir. Sinon, an avril 2022, ou sorti enn single, mo panse se ou premie single, se Iyarkai, ki ve dir lanatir, se sa? Wi, vwala, Iyarkai. Pardon. Se mo premie single ki mo lanse a lokazion de Varusha Pirappu. Wi. Tamil New Year, kouma zot tou kone. E vwala, e sa sanson la ti klase nimero 4, kategori lokal a Moris sur Radio Plus. Ok. Mo bizin vinn pran kour tamil, hein, get mo pa pe kapav pronons bann mo la. Bien sir, pena problem, zame, it's never too late. Eski li ti fasil pou ekrir sa morso la, Vanida? Sa morso la, li konpoze par Aya Poinen. Ofet, li, li'nn konpoz sa, mo papa, se atraver ankor, once again, atraver mo papa ki mo'nn resi tir sa sanson la. Sa Aya ki mo pe dir ou la, li, li'nn desede. Lerla mo ti dir mo papa, be kifer nou pa fer enn dedication, kouma dir, to sa dimoun la, parski toultan li'nn ed nou. Donk, se enn Aya ki'nn konpoz sa sanson la, Aya Poinen. Me malerezman, li nepli parmi nou. Donk, se li ki'nn konpoz sa e mo'nn sant sa pou li. Mo papa ki'nn konpoz tune, melodi, e nou ena Anil Nalan Chakrabarty ki'nn fer le parti mizikal e le parti rap, li'nn konpoz lyrics. Donk, ena plizier personn. Dakor. Eski ena enn mesaz dan sa sanson la? Wi, li koz bien, bien plis sur lanatir e osi li wish tou dimoun enn Puthandu Nalvazhtukal. kouma nou kone, lane pe revini, le 14 avril 2025, nou reselebre. Le 7 avril 2022. Ouais. Sa, sete an 2022, me la, pou sa lane la, sa sanson ILK la, li res zwe tou le lane, hein. La. Bon, nou get sa morso la ansam, Vanida. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Alor, li neseser fer enn klip, Vanida? Wi, kifer, wi, wi, wi. Li bien neseser fer enn klip parski kouma dimoun kapav kone, kapav trouv ou ek ou gagn plis de, koumsi ou gagn plis de vizibilite, zot trouve kisannla pe sante e zot kone ki personn ki pe sante, vwala, exakteman. Ek osi, li atir plis de personn. Koumsi enn klip, zot pou gete, zot pou rod get li, ofet, dan plas enn audio. Audio, pou res ekout li, wi, me klip la, kouma dir, li pou rann plis de vizibilite, kouma mo dir ou. Ok. Vanita, ou ena enn group osi ki apel, sete le group Shivaranjini Music, se sa? Shivaranjini Musical Group. Donk, se ou group mem sa? Se mo group sa, se enn group de karaoke, kot nou perform partou, kouma mo dir ou, dan bann maryaz, show, tou sa. Ok, ben, avek mwa, ena de santer ankor, Yash e Bhushan. Bon, ekoute, nou pral get enn de bann sanson ki ou'nn sante. Ou dir nou ou sant sanson Telugu osi, Vanita? Yes, sanson Telugu osi e Bollywood osi. Wi, petet ou kapav sant enn ti morso pou nou, si ou pena li an video, enn ti a cappella an Telugu. Wi, wi, bien sir, pourquoi pas. Allez, on y va. చిన్ని ఆశ, చిన్నదని ఆశ, ముద్దు ముద్దు ఆశ, ముత్యమంత ఆశ, జాబిలిని తాకి ముద్దులిద ఆశ, వెన్నెలగు తోడై ఆదుకున్న ఆశ, చిన్ని చిన్ని ఆశ. Voilà. Bravo. Très belle chanson. Donc là, c'était en telugu, hein? C'est une chanson en telugu. C'était en telugu, oui. Justement, kouma nou trouve, fek ena Ugadi, nou fek selebre Ugadi, donc tout à fait. C'est pour cette raison ki mo dir ou sa chanson, chante une chanson telugu, parce que récemment, c'était Ugadi. Nou fer loner a nou bann frer ser Telugu. Voilà. Vanita, ki ou panse de la musique locale? La mizik lokal, li tre, tre dir pou bann artis osi, hein. La mizik lokal, li tre, tre dir pou bann artis parski kan mwa, mo ti debite, mo pa ti gagn otan lokazion pou perform dan bann, kouma mo pe dir, bann stage show, bann konser e tou. E li pran boukou letan osi pou, kouma dir, ou kapav fer ou prev, pou reysi vinn dan bann best singers, sirtou a Moris. Ek la, mintnan, la, mo trouve sa inn evolie boukou, hein. La mizik lokal inn evolie boukou. Donk, ena boukou artis, boukou bann rising stars ki pe vini osi, bann lezot zenn ki pe leve, ki pe repran la mizik. Ek la, zot pe gagn boukou, boukou bann platform pou montre zot talan. Par exanp, ena enn, get kouma ena enn konser ki mo'nn fer ki apel Mauritius Bollywood Festival. Ek ladan, se enn plas, se enn platform ki DJ Emran ek so lekip inn donn nou lokazion pou perform, pou exploit nou talan, pou montre ki nou ena dan nou. Donk, se atraver sa bann platform la ki bann lezot artis, ki bann lezot zenn pe rant dan lamizik osi, hein, ki zot atire pou sante. E mwa, mo panse ki de nos jours, bann zenn, kan zot pe rant dan sa semin mizik la, zot pe al dan bann bon direksion. Mo panse li enn bon swa. Wi, e dayer, ki ou donn bann kour de chan e tou sa, donk sa ankouraz bann zenn de demin. Vwala, li ankouraz bann zenn de demin. Zot pa tom dan move fleo. Ok. Zot pa tom dan move fleo, exactement. Sinon, otreman, Vanida, mo sipoze ou partisip boukou dan de konser, de maryaz, festival e tou sa. Donk, li fasil pou lorganizasion an term de finans? Parski kanmem, ena bann depans inportan kanmem, non? Wi, ena bann depans a fer. Par exanp, get nou kostim mem, nou pou bizin bien prezante sir lasenn. Kostim, makiyaz, parey pou lefi, se bann, wi, se bann deplasman, bann mizisien mem. Deplasman, mizisien, sound system, ena tou, ena boukou. Ena boukou de depans. Donc, c'est facile quand même, vous arrivez à vous en sortir concernant l'organisation et tout ça? Ou c'est un peu dur quand même? Au début, c'était un petit peu difficile parce que kan ou fek debite normalman dan enn zafer, dan enn domenn, donk li bien difisil, mais maintenant, ok, ça va. Inn resi, atraver, resi fer prev pou, koumsi, inn resi gagn konfians bann dimoun pou montre zot kouma, a ki nivo nou vini perform kot zot, e zot pa sagrin kan zot pe investi zot larzan osi, pe pey enn zafer, me zot pa sagrin. Bon, c'est parfait. Au moins, tout le monde dans les deux côtés, zot satisfe, quoi. Voilà. E nou, otreman, Vanida, zot, kouma pou dir, ou'nn fer osi enn single la dernierman, ki s'appelle, ou dernie single ki ou'nn fer resaman la, se Partaz Lavi, se sa? Zardin Lavi. Wi, donk, nou al get sa ansam. Se ou dernie single, je pense, non? Ou'nn sorti sa an 2024? Oui, oui, c'était en 2024. Sakenn so zardin, sakenn so lavi, par rapor a ki kalite destin ki to finn swazir. Enn zardin li pou rakont parkour to lavi, ki manier to finn sirpas tou bann baryer. Twa ki swazir, lang ki reflekte difikilte ki to finn sirmonte. வாழ்க்கை மேடு பள்ளம் தெரிந்து போகிறேன், இதயத்தில் பார்த்தால் ஏனோ வாழ்கிறேன். போராடி போராடி போலாம் என்று நினைக்கிறேன், திரும்பவும் மடங்கி கீழே விழுகிறேன். Mo tann dir ki bann zoli fler souvan ena tro gro zepinn. Ek defwa to dekouraze, me malgre sa, to mari zoli. Sakenn so zardin, sakenn so lavi, par rapor a ki kalite destin ki to finn swazir. Sakenn so zardin, sakenn so lavi, par rapor a ki kalite destin ki to finn swazir. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mo Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Ou kapav fer enn ti komanter lor la, petet, apre de la vidéo. Oui, sa chanson la a été composée, oui, sa chanson la, se lyrics, se Tirusha, Aya Kesaven e Anil Chakravarti ki'nn konpoz sa. E le tune, se Anil, music director, se Anil Nalan Chakravarti, chanter, se mwa, ek nou ena bann personn ki fer chorus, Deva, Chavan, Navisha, ena plizier bann dimoun ki deryer, enn lekip, hein, enn lekip, ek tou bann sponsor ki ede pou sa single la, donk mersi a tou lemonn. Vanida, ou dir nou, bon la, se vre, ou'nn fer nou, nou get tou bann klip tamil, ou'nn sant enn sanson kanmem, sanson telegou. E la, konsernan le sanson Bollywood, ou sant osi Bollywood, e petet ou ena, nou pou al get enn klip, kelke soz, ou enn prestasion ki ou'nn fer dan enn konser. E akote sa, si ou kapav sant nou, fer enn a cappella osi, petet, an plis de la vidéo ki nou pou gete. Pourquoi pas? Donk sa sanson la, se enn oldies. Wi. Mo dedie sa a tou bann dimoun ki, tou bann lovers, ofet, hein. Tou bann koup. Donk mo dedie sa a tou lemonn. ओ मेरे दिल के चैन, ओ मेरे दिल के चैन, चैन आए मेरे दिल को दुआ कीजिए। ओ मेरे दिल के चैन, चैन आए मेरे दिल को दुआ कीजिए। Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Vanilla, ena biento, petet, mo pou vinn lor preparasion, biento nou fini sant lor Ougadi, biento Varsha Pirapou ki pe aprose, petet, ena kiksoz ki pe prepare, e kouma sa pou deroule, ou petet ou partisipe osi? Bien sir, mo profit lokazion pou dir zot partisipe, pou ena partaz lezot artis osi. Ou kapav koz enn tipe sur la préparation de Varsha Pirapou? Kouma sa pou pase? Ben voilà, wi, nou, nou pe, dan nou kote, nou pe fer bann repetision, nou pe zwenn avek, se pou enn live performance ki nou pou laba avek mo bann mizisien. Donk, nou pou a Saint-Félix sa lane la. Sa fer trwaziem lane ki mo perform a Saint-Félix. Donk, nou pou a Saint-Félix, se enn fet ki organize par Aneka Vinen Chinnasamy e Priscilla. Donk, voilà, mo pou laba avek mo lekip, pou ena bann lezot artis kouma Nitish Jogana, Les Ilois, e pou ena ankor plizier artis ankor, hein, pou vinn perform. Ek la, mo dir bann dimoun ki pou kapav vinn join nou laba, sa zour la, le 14 avril. E bann seki pa pe kapav, zot pou gagn, mo pou fer live pou zot, donk, lor mo paz TikTok oubien Facebook mem, zot pou kapav follow, swiv nou sa zour la laba. Ben, bonn preparasion, bon kouraz. Nou pou gagn lokazion get sa petet sur Internet e tou. Wi, wi, zot pou gagn lokazion get li lor Facebook, bien sir, e sur TikTok osi. Tre bien, me bon kouraz pou la preparasion, Vanida. Sinon, Vanida, eski ou ena enn mesaz pou bann zenn ki pe rod fer lamizik? Bien sir, mo mesaz pou zot, se pa ezite, persevere, rant ladan. E lamizik, li pa enn zafer fasil ek li pa done a tou lemond, me seki interese, seki anvi briye, shine dan sa domenn la. Donk, zot bizin donn zot depenn, ena boukou depenn ki nou done. E voilà, mo dir zot kouma persevere, pa zet zarm a okenn moman, parski dan le domenn de mizik, ou pou ena boukou de o e de ba. Donk, mwa, mo dir zot, pa zet zarm bann zenn, rant ladan, se enn bon direksion. Voilà, se enn mesaz tre inportan pou bann zenn. Voilà. Vanida, avan ki nou terminn lemision, mo kone ou ti enn gran fan de Gassen Singaron. Ou kapav sant enn ti morso so sanson? Yes, yes, yes. Ou pe koz mwa, me Gassen Singaron, gagn frison kot enn so nom fe. Araro, ariraro. Araro, ariraro. Mama pena travay, papa pena travay. Dile finn fini, ala manze finn fini. Mama pena travay, non, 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 papa pena travay. Dile inn fini, ala manze finn fini. Araro, ariraro. Araro, ariraro. Voilà. Bravo, mersi Vanida pou sa ti kado la, anfin, enn gran kado. Enn ti mo de la fin, Vanida? Ben wi, mo profit lokazion pou dir zot mersi boukou. Mersi a Temanoda, mersi a Misie Jacques e a lekip de Mo Radio osi, san oubliye. A lekip de Mo Radio, voilà, ouais, san oubliye. E mersi a tou lemonn, hein, pou loportinite zot finn donn nou. Zot pe fer enn travay emerveyan. Me non, manti, manti, sa bout la ki mo'nn dir la. Zot pe fer enn travay formidab, ok? Enn travay formidab. Bon, mersi, Vanida. Mo swet ou bonn kontiniasion e plin de reisit dan parkour profesionel e parkour mizikal egalman. E mo swete ki ou pou revinn dan lemision Mo Radio avec de nouveaux morceaux. Bien sûr. Oui, bien sûr. Et bonne chance pour tout. À très bientôt. Merci beaucoup. Merci, bye bye. Bye bye. Voilà, chers auditeurs et auditrices, nous arrivons à la fin de l'émission. Merci pour votre fidélité à Mo Radio et à bientôt sur notre prochaine émission Fusion Culturelle.